Maestro, por favor, una cancioncita alegre para que la muchacha nos baile. Yo desde que he llegado aquí a Bolivia he visto imágenes tuyas, déjame decirte. Claro que sí. Gracias, mi amor. Eres muy bella. Desde la galaxia puedo poner una musiquita adecuada para Por el favor, baile de la señorita. Pínteme un par de estrellas. Y dice así, señor Elvira, arriba las palmitas. Felicidades, qué lindo.